te mea ʻua nehenehe ʻoe e hōroʻa mai te hōʻē poʻipoʻi ʻāpī faʻahou nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo faʻahou te mau maitaʻi nō ʻō mai iā ʻoe ra, e ʻo tā mātou e fāriʻi nei i te mau mahana atoʻa, e māuruuru nō te reira e tō mātou Atua, e tē hinaʻaro nei mātou i te ʻāmui atu i pīhaʻi iho iā ʻoutou te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e ʻia tūʻatiʻati maitaʻi tātou i teie hora nei, nō niʻa iho i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau e tō mātou Atua, e arataʻi mai nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tō mau tāvini, te feiā e faʻaroʻo mai nei, ʻia māramarama, ʻia ʻite e aha tā ʻoe e hinaʻaro nō te taʻata o tā ʻoe i poiete, tā ʻoe i hāmani, ʻia parahi i teie ao, e ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa, ʻia ʻite ʻua tono mai ʻoe i te Faʻaora nō te ara faʻahouraʻa i tō mātou feruriraʻa, e tē vai nei te hōʻē pātireia tā ʻoe e faʻanahonaho nō mātou tātaʻitahi. Teie tā mātou pure, e tō mātou Atua, e ani atu mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, te reo te tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niniu, 49 45 59, e 60 ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. E faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāpapa, e te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, te mau hoa here, e tei niʻa iho tātou te haʻapiʻiraʻa pae, e tē faʻahiti nei te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma ē, te huru o te hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i roto i te ʻOhipa i te pene 2, te ʻīrava 42, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā rā, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mātāmua mai i tā tātou faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e i roto i te ʻOhipa i te pene 2, 42 te ʻīrava, e tē nā ʻō ra ē, mau pāpū maitaʻi atu ra rātou i tā te mau ʻāpōsetolo i haʻapiʻi ra, e te ʻāmui maitaʻiraʻa i te vāhiraʻa i te pane, e te pureraʻa hoʻi. E hiʻo mai na tātou i te tumu parau nō niʻa iho e mau mahana faʻaineineraʻa, e inanahi nei hiʻo mai na tātou mai Pāpera e tae atu i te Penetetote. Nō reira, ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, nō niʻa iho i teie tumu parau, Pāpera e tae noa atu te mahana Penetetote, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i roto i te ʻOhipa i te pene 2, te ʻīrava 1, ʻorometua, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E tae mau atu ra i te mahana Penetetote, ʻua taʻiruru maitaʻi ra rātou atoʻa i te vāhi hōʻē, mā te hinaʻaro hōʻē, ʻīrava 2, e ʻore i mahia ʻo tē haruru mai ra nō niʻa mai i te raʻi mai te mataʻi rahi ʻūʻana ra i roaʻa aʻera i te fare i parahihia e rātou ra, ʻīrava 3, ʻua fā mai ra te arero māʻa ia rātou ra mai te ahi ra te huru, e faʻaea ihora i niʻa iho ia rātou atoʻa ra, ʻīrava 4, e ʻī ra rātou atoʻa i te Vārua Maitaʻi, e ʻua parau ihora i te parau ʻē, e tā te Vārua i hōroʻa mai i te parau ia rātou ra. ʻOrometua. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i tītau na te mau ʻāpōsetolo te mana. ʻEre? I roto i te uiraʻa a te mau ʻāpōsetolo i te Fatu, hou ʻoia e maue atu ai i roto i te raʻi, e taua mana ra, tē hinaʻaro ra rātou ʻia nehenehe Ietu ʻia hōroʻa i terā mana nō te tiʻavaruraʻa i te hau Roma i rāpae au i te faʻatereraʻa. Teie rā, mea ʻē roa te pāhonoraʻa a Ietu, ʻere, i roto i te mana tā Ietu i hōroʻa ia rātou, e nā roto i tō rātou hōʻēraʻa, nā roto i tō rātou fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi, mai roto mai te mataʻi, mai roto mai te auahi, e ʻua riro teie mana ei haʻapāpūraʻa ia rātou, ʻorometua, i te aha, nō te mea, te pāhonoraʻa a Ietu, e niʻiniʻihia atu te Vārua Maitaʻi i niʻa iho ia rātou, e mai te taime, nā hea parau nei, te tumu parau nō Pāpera, e tae roa atu i te taime Penetetote, tē taʻa ra ia tātou ē, tē ʻohipa nei te Vārua Maitaʻi i roto i te pororaʻa i te ʻevaneria, te haʻamāramaramaraʻa, te tauiraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē, tē vai mau ra te Vārua Maitaʻi, tē vai mau ra te Atua, e tē vai mau ra te Tamaiti nō te ʻohiparaʻa i roto ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ʻeiaha tō tātou manaʻo, te manaʻo rā o te Atua, e ʻorometua. Te manaʻo tō ʻoe. ʻOia, ʻoia, māuruuru, māuruuru tō tātou fārereiraʻa te taeaʻe Claude, ā? Māmī Germaine atoʻa i teie nei mahana ʻāpī. E, ʻoia, tei roto noa tātou i teie nei tuatāpaparaʻa maitaʻi roa, faʻahiahia roa, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e tuʻu mai ra nō tātou, nō teie nei hepetoma, hepetoma ʻāpī. E, nō reira, parau mau roa, e hiʻo nei paʻi tātou te fā paʻi, e te tumu paʻi i tuʻuhia mai te Vārua Maitaʻi i roto i teie nei mau pipi. ʻIa manaʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Claude. E tē faʻahaʻamanaʻo ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, ia tātou ē, te tumu i hōroʻahia mai ia rātou te mana o te Vārua Maitaʻi. E nō te mea ïa, ʻua riro te reira e haʻapāpūraʻa ia rātou, e riroraʻa mai rātou e mau pipi, e mau ʻite pāpū nō Ietu Metia, mea faufaʻa roa, i Ierutarema, i Iutea, i Tamaria, e tae roa atu i nā poro e aha o te fenua nei. Terā te auraʻa, terā te auraʻa, e ʻohipa faufaʻa roa tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu mai, nā roto atu i te mau pipi a Ietu Metia. E aha te fā, e aha te ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te ʻevaneria. ʻEvaneria, pororaʻa i te ʻevaneria. ʻIa porohia, ʻia faʻaʻitehia i Ierutarema, parau mau roa, muri mai i tō Iutea, nā reira atoʻa hoʻi i tō Tamaria, e ʻaita i taʻotiʻa noa i te mau fenua haʻati noa ia Ierutarema. Haere noa, te taeaʻe Claude, teie nei paʻi e parareraʻa o teie nei ʻevaneria, haere roa i nā poro e aha o te fenua nei. Terā ïa te auraʻa, te hinaʻaro paʻi o te Atua, ʻia nehenehe tāna ra parau, tāna nei ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia i te mau fenua atoʻa, i tō te ao atoʻa nei. Teie nei, ʻaita hoʻi ïa teie nei parau i ātea roa i terā paʻi parau e hiti ra i roto i te ʻApotarupo pene 14, i terā paʻi parau e porohia ra e nā merahi atoʻa e toru. E rā nei, ʻia faʻaʻitehia terā parau, nō te Atua parau mau e vai nei, e ʻaita Atua parau mau e vai nei i rāpae aʻe o te Atua o ʻĪteraʻera. Terā ïa, pinepine te Pīpīria te faʻahiti i terā parau e te Atua nō ʻAparahama, nō ʻĪtaʻata, e nō Iakobo. Terā taua Atua parau mau. E taua Atua, e taua Atua nei, te taeaʻe Claude, te Atua mana poiete atoʻa. E faʻahiti nei tātou te parau nō terā Atua mana poiete, e aha te ʻō atoʻa mai roto, i ʻō atoʻa mai te tāpati mahana hitu. E ʻita teie nei e faʻataʻa ē, te parau nō te poieteraʻa tō tātou nei ao, e teie nei Atua maitaʻi, e Atua mana hope, e te parau nō te tāpati. Nō te mea, mea tūʻati mai te tāpati, i niʻa iho i te parau nō te poieteraʻa tō tātou ao. Te tahi manaʻo nō te tautururaʻa mai ia tātou. Māuruuru ʻorometua nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō niʻa iho ia Pāpera tae atu i te Penetetote. Māmī Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i te hōʻēraʻa i roto i te autaeaʻeraʻa. I roto i te aʻoraʻa a Petero, i muri mai i te ʻōroʻa Penetetote, e tē faʻahiti nei ʻo Petero i te hōʻē manaʻo tumu, e i roto rā i tāna aʻoraʻa, Māmī Germaine, tē faʻahiti nei, e tē faʻahaʻamanaʻo nei ʻo Petero i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, te parau ïa nō te Fatu. Te ʻohipa tāna i rave, te fā, pauroa mai tā ʻorometua e faʻahiti i rave aʻe ra, nō niʻa iho i teie ʻevaneria a te Metia ʻia nehenehe taua ʻevaneria ʻia tae i te mau nūnaʻa atoʻa. E i roto i te ʻīrava 32 i te ʻOhipa i te pene 2, Māmī Germaine, e tē piʻi nei ʻo Petero i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i taua aʻoraʻa nāna i taua mahana ra, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, e tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, e taiʻo tātou i te ʻīrava, i roto i te ʻOhipa i te pene 2 i te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra ē, ʻua pono atu ra Petero ia rātou ē, e tātarahapa, e ʻia papetitohia ʻoutou atoʻa i roto i te iʻoa o Ietu Metia, ʻia matara te hara, e hōroʻahia mai ia te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou. E mea nahonaho maitaʻi teie manaʻo tō Petero, Mami Germaine, ʻere? ʻIa tātarahapa tātou, e reira tātou e nehenehe e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. E nā terā tumu parau, Mami Germaine, e faʻaʻite ia tātou, e au ia tātou ʻia poihere te hōʻēraʻa, ʻere? Mai tā te parau i hōroʻa mai nei ia tātou te hōʻēraʻa i roto i te hau taeaʻeraʻa. Mami Germaine, te manaʻo tō ʻoe mātāmua nō niʻa iho i teie ʻīrava nei. Parau ra te parau ē te hōʻēraʻa i roto i te hau taeaʻeraʻa. Te hau taeaʻeraʻa. E parau mau roa. Te parau ra paʻi Ietu i te Mataio pene 10 i roto 32, 33. ʻO tē fāʻi iāʻu i mua i te aro o te taʻata ra, e fāʻi atoʻa vau ia ʻoutou i mua i te aro o tāʻu Metua ra. E nō te mea teie tumu parau, Claude, ʻia hoa anaʻe tātou hōʻē hoa, e au ia ʻoe ʻia mau pāpū. Mai tā tātou e ʻite ra i te parau tā Ietu parau ra ē, ʻati mai ʻoutou iāʻu, ʻati atoʻa atu vau ia ʻoutou. Mea e ʻati atoʻa atu ʻoutou, niʻa i tō ʻoutou mau taeaʻe. ʻIa haere atu ʻoutou, e hōroʻa noa atu hōʻē mea e ʻinoʻino i tō ʻoe taeaʻe. ʻA rave maitaʻi i tā Ietu e parau. Nō reira, tōna haereraʻa mai i teie ao, ā? ʻUa hōroʻa Ietu tōna taʻata, ʻaita Ietu parau tōna ora, tōna huru, e mau arataʻi, e te reira, ʻaita. ʻUa haʻamātau Ietu nā mua i terā mau taʻata. ʻUa faʻaora te maʻi, ʻua hōroʻa te mea, mea rahi te mau ʻohipa tāna i rave i mūtaʻa iho. Nō reira terā mau taʻata ʻia haere na mai, mea haere pupuru noa mai rātou ia Ietu. Nō te mea ʻua here Ietu teie mau taʻata. Teie tō mau taʻata ʻua here. ʻIa ʻitehia te hōʻēraʻa i roto i te hau taeaʻeraʻa i te tahi, te tahi. Mea pāpū ia tōna parau. Nō reira, i te parau poro a Petero e poro ra, e te mau, nāhea Mami te mea parau ia tātou. Tē hōroʻa nei ʻo Petero hōʻē hiʻoraʻa i roto i teie mau taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturi ia Ietu, ʻo Ietu e te Faʻaora te taʻata. Parau mau, ʻua ʻite mai tātou te mau arataʻi i roto i tōna haereʻa mai, e ʻite te ʻĀti Iuta mea tiʻaturi. Mea, nā Petero mā faʻaʻūʻana faʻahou te parau nō Ietu i teie ao. Nā tātou atoʻa faʻaʻūʻana atoʻa te parau nō Ietu i teie ao. ʻIa tiʻaturi noa aʻe rātou ia Ietu. Mai tā Ietu hoʻi e parau. Nā roto iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Te parau ra Ietu, ʻo te ʻai te parau mau te ora, ʻaore roa e taʻata e tae tāʻu Metua, e peʻe mai ʻoutou iāʻu, nāʻu ʻoutou e arataʻi, mai tāna hoʻi e parau, roto i te Ioane pene 14, terā pene parau tāʻatoʻa. Nō reira, hinaʻaro tātou ʻia hōʻē i roto i te mau hau taeaʻeraʻa, faʻaʻite atu tātou te paraparau ʻia hōʻē tō tātou manaʻo i roto ia rātou. Te reira noa. Māuruuru, Mami Germaine, nō te manaʻo, ʻorometua. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia poihere te taime, nō te mea te taime, mea faufaʻa roa, nō te mea, ʻaita anaʻe tātou e faʻaʻohipa te taime, mai te pape ra, e tahe ʻōna, i te nehenehe e tiʻi faʻahou, faʻahoʻi faʻahou mai muri. Nō reira, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, nō te mea, i roto i te aʻoraʻa a Petero, ʻorometua, i te ʻīrava 39, e tae atu i te ʻīrava 40, tē parau nei Petero, tē hinaʻaro nei e Petero i te haʻamāramarama i te feiā e faʻaroʻo mai nei i te parau tāna i faʻahiti nei, tē nā ʻō ra ē, i roto i te ʻīrava 39, ʻorometua, te ʻOhipa i te pene 2, e tē nā ʻō ra paʻi ʻo Petero ē, nō ʻoutou hoʻi tē parauhia mai ra, e nō tō ʻoutou tamariʻi, e nō te feiā atoʻa hoʻi i te ātea ʻē ra, e tā te Fatu, tā tō tātou Atua e parau atu, e rave hoʻi, e rave rahi te parau tāna i parau atu, e aʻo atu ra, e nā ʻō atu ra ē, ʻia ora ʻoutou i teie nei uʻi marō. ʻAre, teie nei, ʻorometua, ʻia nehenehe paʻi te tauiraʻa ʻia tauihia, ʻia riro mai tātou e nūnaʻa hōʻē i roto i te Fatu, e au ia te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi i roto i te ʻāʻau tātaʻitahi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tauihia, e ʻia nehenehe ʻia ʻitehia ē, ʻua riro mau tātou ei pipi nōna. Nō te mea tē faʻahiti nei Ietu i roto i te Ioane te pene 13, te ʻīrava 35, ʻorometua ē, tē nā ʻō ra ē, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Tē vai nei te mau taʻahiraʻa e au ʻia mauhia tātou, te mau Teretitiano, te mau tamariʻi a te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEita tātou e nehenehe e rave haʻapaʻoraʻa ʻore noa mai tā tātou e hinaʻaro, e au rā tātou ʻia peʻe te taʻahiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia tātou i niʻa iho i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻorometua. ʻOia, ʻia hiʻo maitaʻi nei tātou i teie nei aʻoraʻa teie tā Petero e rave nei, ā? E aʻoraʻa i mua i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. E hiʻo mai tātou i roto i teie nei aʻoraʻa tāna e rave nei, nō te mea e haʻamoʻehia, ʻua pārahihia ʻoia e ʻo rātou atoʻa te mau ʻāpōsetolo i te Vārua Maitaʻi. E maere tātou te hōʻē ʻohipa nehenehe e parau e temeio faʻahiahia teie ʻo tei tupu, ʻia te faʻahitiraʻa te ʻīrava 41, nō te mea i terā noa ārea o te hōʻē noa mahana, i te mea ra ʻua hau atu te 3000 taʻata, e rā nei, ʻo tei fāriuhia mai. ʻA hiʻo paʻi tāua te taeaʻe Claude, hōʻē noa ia mahana, ʻua hau te 3000 taʻata, ē? ʻO tei fāriu mai i te Atua ra. Mea, hiʻo anaʻe tātou, ʻia ʻohipa anaʻe te Vārua Maitaʻi i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻite hoʻi tātou e te taeaʻe Claude, e ʻitehia te hotu. E hotu maitaʻi ʻo tei ʻitehia. Mai teie paʻi i roto i teie nei ʻāʻamu, tō teie nei aʻoraʻa tā Petero e rave nei, e hiʻo tātou, nō te mea, ʻua pārahihia ʻoia i te Vārua Maitaʻi, e ʻua ʻohipa te Vārua o te Atua i roto i te ʻāʻau o teie nei mau taʻata nei. Nō reira, mea faufaʻa hoʻi ia tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite-anaʻe-hia te hōʻēraʻa i roto i te mau ʻāpōsetolo, e ʻia pārahihia rātou i te Vārua o te Atua, te taeaʻe Claude, ʻeita tātou e maere, ʻeita paʻi tātou e maere paha i te mau hotu ʻo tei ʻitehia i muri mai i taua ʻohipa ra. Teie rā, nehenehe paha tātou e faʻahiti atoʻa ē, e riro atoʻa teie, e parau tohu teie ʻo tei tupu. Nō te mea, faʻahaʻamanaʻo ra paʻi tātou i terā parau ʻo tei faʻahitihia i roto noa hoʻi te puta ʻOhipa, terā rā i roto i te pene 2, te taeaʻe Claude, nehenehe ānei tātou e faʻahaʻamanaʻo i teie nei ʻīrava iti, i roto i te ʻOhipa i te pene 2. E hiʻo mai tātou i te ʻīrava 16, e taeaʻe Claude, e tae atu i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻOhipa pene 2. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻo tei parauhia mai ra teie e Ioera perofeta ra, ʻīrava 17, tē parau mai ra te Atua, ʻia tae te mau mahana hopeʻa ra, e niniʻi atu e au i tāʻu Vārua i niʻa iho i te taʻata atoʻa, e nā tō ʻoutou mau tamariʻi tamaroa ra e te mau tamāhine e te tohu, e ʻite hoʻi tō ʻoutou mau taʻata ʻāpī ra i te ʻōrama, e tō ʻoutou hoʻi mau taʻata ruhiruhia ra, e taʻotoʻotoahia ia. ʻĪrava 18, e niniʻi atu vau i tāʻu Vārua i niʻa iho i tāʻu mau tamariʻi tāne, e tāʻu mau tāvini vahine, i te reira mau mahana, e tohu hoʻi rātou. Tē ʻite ra tātou, hōʻē ʻohipa ʻo tei tohu-ʻē-na-hia e te perofeta ra ʻo Ioera. E raro ia e tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻĀpī. E tā tātou tuatāpaparaʻa, puta ʻOhipa, tei roto tātou i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻIa ora tātou, ʻia parau nei te Atua i te hōʻē ʻohipa, ʻia tohu nei te Atua i te hōʻē parau tohu, ia tātou i Hiti Maʻuta, e faʻatupu hoʻi te Atua te parau tāna i fafau. E i ʻō nei, ʻua tupu teie nei parau fafau, nā roto i teie nei parau tohu, maori rā, ʻia tae ana i te mau mahana hopeʻa ra, parau mai ra Iehova ē, e niniʻi ʻoia i tōna Vārua i niʻa i te mau taʻata atoʻa, te mau tamariʻi, e tamāhine, tamaroa ānei, feiā ʻāpī, feiā ruhiruhia, e ʻohipa mai te Atua, nā roto i tāna ra mau ʻōrama, ʻeiaha, e faʻaotiraʻa i tāna ra ʻohipa, e faʻatupuraʻa i tōna ra hinaʻaro. Hau atu ā hoʻi rā, nō roto te parau nō te nuʻuraʻa i tāna ra ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia i tō te ao. Terā ia te tahi tuhaʻa i te haʻamataraʻa i ʻō nei, muri mai teie nei aʻoraʻa tā Petero, e aha tā tātou i ʻite ra, ā? Tā tātou hiʻo mai ra ʻāruʻe ʻīrava 41, i roto noa hoʻi te pene, mea, teie nei pene 2, puta ʻOhipa, ʻua hau i te 3000 taʻata ʻo tē fāriu mai i te Atua ra, muri mai i teie nei aʻoraʻa. Pūai roa, faʻaitoitoraʻa, nō roto mai i tōna ra tāvini te ʻāpōsetolo ra ʻo Petero. Terā ia, te taeaʻe Claude, te tahi manaʻo tauturu. Māuruuru, ā. ʻIa nehenehe paʻi te hinaʻaro o te Atua ʻia tupu, Mami Germaine, e ʻia ʻite tātou e feiā tātou tē māʻiti i tōna hinaʻaro mai, tā Ietu i faʻahiti i te Ioane te pene 14 i te ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia tāʻu mau parau, ā. E tē tauturu mai nei ʻo Pauro ia tātou i te Torota i te pene 3, i te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 10, Mami Germaine, Torota i te pene 3, mai te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 10, e ʻia vaiiho paʻi tātou terā mau huru, te nātura o te taʻata. E ʻia rave tātou, e ʻia fāriʻi tātou i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 o te Torota i te pene 3, tē nā ʻō ra: I teie nei rā, e haʻapae atoʻa ʻoutou i taua mau parau atoʻa nei, i te riri, tāiroiro, te feʻiʻi, te faʻaʻino, te parau tiʻaʻā i tō ʻoutou vaha. ʻĪrava 9, ʻeiaha e haʻavare te tahi e te tahi, e ʻua haʻapae hoʻi ʻoutou i te taʻata tahito e tāna atoʻa ra mau parau. ʻĪrava 10, e ʻua faʻataʻata ʻāpī ʻo tei faʻahouhia i te ʻite ra, mai te huru atoʻa ʻo tei hāmanihia iāna ra. Tē taʻa ra ia ʻoe, Mami Germaine, i roto i te parau faʻaitoito tā Pauro, tē hinaʻaro nei Pauro i te faʻaitoito ia tātou ē, e nehenehe tātou e roaʻa faʻahou, e taʻahi faʻahou i terā huru ʻāpī. ʻEre? Faʻaʻāpī faʻahouhia tātou e tō tātou Atua, nā roto i te hia rāveʻa, te rāveʻa ia te Vārua Maitaʻi. Mami Germaine. Māuruuru taeaʻe Claude. I terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai, te Torota, te pene 3 ʻīrava 8, haere noa atu te ʻīrava 9. Mau huru terā o te taʻata e orahia i te oraraʻa pae tino. ʻIa ʻore roa atu tātou rave i te reira mau ʻohipa, ʻaita te Atua e au. Nō reira Pauro parau i te Roma i te pene 12 ʻīrava 2, haere ʻē mai ʻoutou rāpae au nei, ʻeiaha ʻoutou e rave noa atu tā rātou mau peu atoʻa. Parau mau roa Claude tā ʻoe parau ra. Nō te mea nā te parau nā te Atua hoʻi e arataʻi ia tātou. Nō te pāhonoraʻa terā mau uiraʻa tā ʻoe e tātara mai ra i te Torota i te pene 3 ʻīrava 8 haere roa te ʻīrava 9, te parau ra Firipi pene 4 ʻīrava 5 te 6. ʻIa ʻitea tō ʻoutou marū e te taʻata atoʻa ra. Tei pihaʻi iho nei te Fatu, ʻeiaha ʻoutou e auhau noa atu i te mau mea atoʻa nei. E faʻaʻite hua rā i tō ʻoutou hinaʻaro i te mau mea atoʻa nei, mā te, i te Atua, i te pure, i te ani atu mā te haʻamaitaʻi. Terā te mea tā te Atua e hinaʻaro ia tātou, ʻia roaʻa ia tātou te parau hōʻē i roto i teie toru tahi Atua, ʻia pāpū tāna parau nō te tahi pae. Parau mau, ʻia roaʻa atu tātou e ʻānoʻi mai te mau mea, tō tātou oraraʻa pae tino, ʻaita, mea faufaʻa ʻore anaʻe terā mau mea. Mai, haere rā tātou mai tā Ietu e parau ia tātou, mai tā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. Nā te Vārua Maitaʻi noa hoʻi e arataʻi ia tātou. Nō tō tātou mau oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Te reira noa tōʻu manaʻo i te kura. Māuruuru Mami Germaine. ʻOrometua, i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, tē ʻōfue nei tātou, ʻere? Tē rave nei tātou te engagement, ē? I tō tātou Atua, ʻāuraʻa, ʻere? Teie nei, ʻia ʻite anaʻe hia i roto i tō tātou oraraʻa, i te taime tē faʻaruʻe nei tātou, ʻere? I teie faʻaauraʻa i tō tātou Atua. E tē vai nei te mau fifi o tā tātou e nehenehe e fārerei. Nō reira, nō te tauturu ai tātou i te pāpaʻiraʻa a Pauro tō ʻEfetia i te pene 4, i te ʻīrava 22, tae atu i te ʻīrava 24. Tē piʻi mai nei ʻo Pauro ia tātou, te ʻīrava 22, ʻEfetia i te pene 4, E tē nā ʻō ra ē, e haʻapae ʻoutou i tā ʻoutou parau i mūtaʻa iho ra, i te taʻata tahito i te ʻino, i te hinaʻaro haʻavare ra, e ʻia faʻahouhia ʻoutou i tō ʻoutou vārua ra i te ʻāʻau, ʻīrava 24, e ʻia faʻataʻata ʻāpī hoʻi ʻoutou, ʻo tei hāmanihia ʻia au i te Atua ra, i te parautiʻa, e te maitaʻi mau nōna. Terā te mea, ʻorometua, e nehenehe tātou ʻia mau i te hōʻēraʻa i roto i tō tātou Atua, ʻia haʻapae roa tātou i terā mau huru tahito tō tātou, ʻia riro mai tātou ei taʻata ʻāpī. ʻOrometua. ʻOia, ʻoia, parau mau roa te taeaʻe Claude, ē? Tē parau ra paʻi ʻoe, ʻia haʻapae paʻi tātou i terā paʻi mau huru nō roto mai i terā taʻata tahito. Teie nei, nā vai paʻi tātou e tauturu nō te haʻapaeraʻa i terā paʻi mau huru tō tātou, nō roto mai i terā taʻata tahito, ē? ʻO tei vai noa ra hoʻi i roto ia tātou, ē? E ʻere ānei nā te tauturu o te Vārua Maitaʻi? ʻĀmene. Terā te auraʻa, ʻaita ānei paʻi Vārua Maitaʻi nō te haereraʻa mai tauturu ia tātou nō te tīneiraʻa paʻi, nō te tapahiraʻa i te mau huru o terā taʻata tahito, ē? Te mea ʻo teie paʻi e hinaʻaro e tiʻa faʻahou mai roto ia tātou. Roa, mea fifi, ē? Mea fifi, ʻaita e manaʻo ra e manuia tātou. Nō te mea, tei roto paʻi tātou i terā nātura parauhia e te taʻata ʻanimara. Ē? ʻAore rā, e taʻata i roto noa te hiaʻai o te tino. ʻAita hōʻē hiaʻai nō te vārua. E hiaʻai nō te tino. Nō reira, ʻia fāriʻi rā te taʻata, ʻia fāriʻi paʻi te taʻata, ʻia vaiiho paʻi iāna, e nā te Vārua o te Atua ʻoia e arataʻi, taua taime ra Claude, nehenehe ʻoe e tiʻaturi i ʻō ra. Nehenehe e haere ia iāna, nā roto i te tauturu a te Vārua o te Atua. ʻĀmene. E manuia terā taʻata i te tapahiraʻa, i te tīneiraʻa, te huru o terā taʻata tahito, te mau taime o te hinaʻaro ra e ora faʻahou mai roto iāna. Nō reira, e ʻere te hōʻē ʻohipa ʻōhie, haʻamanaʻo atu roa te tahi parau ia ʻo Paulo iho. Tē ora te reira fifi, ʻo Paulo iho. Te parau ra paʻi Paulo i te hōʻē mahana, ʻia hinaʻaro nei vau e rave i te mea tiʻa, te mea maitaʻi, ʻo te ʻino ia tāʻu e rave nei. ʻO vau, ʻo vau te taʻata i te faufaʻa ʻore ē, tē ʻite ra Paulo tōna faufaʻa ʻore ra, ʻaita anaʻe te tauturu o te Vārua Maitaʻi, haere mai iāna ra, nō te aha, nō te tauturu iāna, ʻaita e taʻata upoʻotiʻa i roto i terā aroraʻa. Taeaʻe Claude, ʻaita e manaʻo upoʻotiʻa hōʻē. Nō te mea, ʻo ʻoe noa teie e ʻimi nei terā ʻoe, nā roto iho tō ʻoe pūai taʻata, ʻaita e taʻata nehenehe upoʻotiʻa, nō te mea, mea pūai te hinaʻaro o te tino, mea pūai, te nehenehe parau. ʻIa fāriʻi rā ʻoe te tauturu nō ʻō mai i te Atua ra, nā roto i te tauturu o tōna ra Vārua, te reira taime e nehenehe tātou e tiʻaturi e manuia, e tupu mai te ʻohipa faʻahiahia, e te maitaʻi roa. Te tahi mau manaʻo tō. Māuruuru. Māmī Charmaine, nō te pūairaʻa i niʻa iho i terā manaʻo tō ʻorometua, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 41, ʻo tā tātou i faʻahiti ra aʻenei, i roto i te ʻohipa i te pene 2, e tāmata tāua e hiʻo ē, e aha mau rā tā te ʻohipa o tā te Vārua Maitaʻi e rave i roto i te ʻāʻau taʻata. ʻEre, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 41, e te feiā atoʻa i fāriʻi maite i tāna parau ra, pāpetitohia ihora ia, e ʻāmui-atoʻa-hia mai ra ia rātou, e toru atoʻa tauatini taua mahana ra. Tē taʻa ra tāua, Māmī Charmaine, ʻia ʻiriti tātou i tō tātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia parahi i rotopū i tō tātou oraraʻa, e taui roa ʻōna i tō tātou feruriraʻa, i tō tātou huru, e reira tātou e faʻaʻite tā tātou e fueraʻa i mua i te Atua nā roto i te pāpetito, e tē fāriʻi nei e tātou ʻia parahi Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, Māmī Charmaine, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, ā? ʻUa tātarahia mai nei ʻorometua terā parau. E ʻohipa i tupu i roto i te Penetetote, tō Petero mā, rave ai tā rātou mau tāpura ʻohipa. ʻIa arataʻi maitaʻihia i te Vārua Maitaʻi, mai tā tā ʻorometua e tuʻu mai ra te ʻohipa pene 2, ʻīrava 16, 18. ʻUa niʻiniʻihia mai rā te Vārua Maitaʻi i rotopū ia rātou, e te mau te ʻohipa a te Atua, e nehenehe ānei, Claude. E parauhia ra paʻi, hōʻē noa mahana e 3000, mai tā ʻorometua e parau ra. E aha atu ai ia tātou teie mahana, ā? Nō te mea rā ʻua ʻite mai te Atua i tō tātou ʻāʻau. ʻUa rave tātou i tā te Atua e faʻaue mai ia tātou, ʻia porohia hoʻi rā teie ʻevaneria. Nō reira, i fō tātou e faʻaitoito maitaʻi. E nō reira te parau ra o Hepera te pene 2 ʻīrava 4, ʻo te Atua atoʻa hoʻi i te faʻatiʻa-atoʻa-raʻa mai i te tāpaʻo, i te piri, i te rāveʻa mana, e rave rahi rā te huru. e tā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai ra i tāna iho hinaʻaro ra. Nō reira, faʻaʻohipa hoʻi te Vārua Maitaʻi i roto i tōna pupu taʻata i teie mahana, nō te pororaʻa i te ʻevaneria. ʻA tei roaʻa e Pōrīnetia i teie taime, Claude, tē rave noa ra tō tātou mau taeaʻe tuahine, tā rātou mau tāpura ʻohipa atoʻa i te ʻĒtārētia. Nā roto i te mau vārua, nā roto i te ʻĒtārētia, tē tupu noa ra teie ʻohipa tā te Atua e rave noa. Parau paʻi tātou ē, tē hōʻē noa ra te Vārua Maitaʻi i roto i te mau ʻohipa i ravehia e te pororaʻa ʻevaneria. Terā tau, nō Petero mai ia, e 3000. Teie mahana, te parau ra paʻi ē, tē vai ra te fāriʻi, tē vai ra te ʻore fāriʻi. Mea ʻua haʻapurorohia ra te parau nā te Atua i roto i tō rātou ʻāpō tariʻa, ʻia faʻaroʻo noa aʻe. ʻIa faʻaroʻo noa aʻe te taʻata ē te ora o Ietu anaʻe tātou ai. Terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru, ʻorometua. I muri aʻe i tō rātou fāriʻiraʻa i te ʻaʻoraʻa a Petero, nō niʻa iho i te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, e te haʻamaitaʻiraʻahia e Ietu, teie mai nei te ʻohipa o te tupu i roto i te ʻīrava 42, te taeaʻe ʻorometua. Tē nā ʻō ra ē, mau pāpū maitaʻi atu ra rātou i tā te mau ʻāpōsetolo i haʻapiʻi ra, e te ʻāmui maitaʻiraʻa, e te vāhiraʻa i te pane, e te pureraʻa hoʻi. E ʻere ānei te mea faʻahiahia, ʻorometua? Teie tauiraʻa, ʻere, i tō rātou faʻaroʻoraʻa i te parau o te aʻoraʻa a Petero, teie mai nei te tātarahapa, teie mai nei te pāpetito, teie mai nei te vāhiraʻa i te pane, e te haʻapiʻiraʻa i te mau parau atoʻa mai roto mai i te Vārua Maitaʻi. ʻOrometua. Faʻahou ā, tē ʻite ra paʻi tātou ē, te hotu paʻi o te Vārua Maitaʻi, te hotu o te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e tē tāmau nei ā Petero i te tātara o teie nei parau, i roto hoʻi terā ʻīrava 42, e haere roa mai i raro, nehenehe parau haere roa te hopeʻaraʻa o teie nei pene piti nei, te taeaʻe Claude. E tē hiti ra te parau nō tō rātou itoito i roto i te haʻapiʻiraʻa, e tō rātou itoito i roto i te ʻatiraʻa e autaeaʻe, ʻere ānei, parauhia paʻi communion fraternelle, e nā reira atoʻa i roto i te ʻōfatiraʻa i te pane, e taeaʻe Claude, hōʻē vāhi faufaʻa rahi roa, i roto paʻi i tōʻu nei manaʻo, parau ē, i te vairaʻa i roto i te pure tuʻutuʻu ʻore. Mea faufaʻa te vairaʻa o te pure. Te taeaʻe Claude, i roto paʻi terā mau putuputuraʻa, terā paʻi mau fārereiraʻa tō rātou, pinepine ʻitehia rātou i roto i te aha, i te pure. Te tahi e te tahi, e faʻaʻite ra ai tātou ē, ʻua ʻāpeʻe, ʻua arataʻihia mau hoʻi teie nei mau ʻāpōsetolo nei, e te Vārua o te Atua, e tē faʻahiti ra te ʻīrava 43 ē, e tē vai nei te mataʻu i roto ia rātou, te mataʻu nō te Atua, faʻatura i te Atua, te here i te Atua, e rave rahi mau temeio o tā rātou atoʻa, ʻere ānei, e faʻatupuhia ra e te Atua nā roto i tāna ra mau pipi. E aha te tumu? Nō te mea, ʻua vaiiho te mau pipi i te Vārua o te Atua, e nāna aʻe rātou e arataʻi i roto i teie nei tāpura ʻohipa nei. Nā reira atoʻa nō tātou i teie nei mahana. Mai te peu ē, ʻua ineine te mau tāvini o te Atua, ʻia vaiiho, nā te Vārua Maitaʻi rātou e arataʻi, e riro noa ia rātou e mauihaʻa i roto i te rima o te Atua, nā te Atua rā e faʻatupu tōna hinaʻaro, nā roto i tōna Vārua, nā roto i teie nei mau tino nei, maori rā, tōna mau tāvini, te mau ʻāpōsetolo ānei, e te mau feiā, ʻo tē fāriu mai i te Atua, e ʻo tē hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu Metia. Nō reira, ʻua riro ia rātou pāʻatoʻa e mau tāvini nō te Atua, nō Ietu Metia, nō te aha, nō te faʻaʻiteraʻa i teie nei ʻevaneria nei i tō te ao atoʻa nei. Nō reira, e tāpura ʻohipa, parau tātou e hanahana roa teie, nō ʻō mai te Atua ra, e ʻo tōna iho teie nei hinaʻaro e te taeaʻe Claude. E faʻahiahia roa. Māuruuru, ā. Michel, mea tē faʻahiti ra i roto i tā tātou ʻīrava 43 ē, e roʻohia ihora rātou atoʻa e te mataʻu. E rave rahi te temeio e te tāpaʻo i ravehia e te mau ʻāpōsetolo ra. Teie mataʻu ʻo tē faʻahitihia i roto i te ʻīrava nei. E aha mau te auraʻa, Māmī Germaine, te auraʻa nō teie mataʻu tā rātou e faʻaʻite nei i mua i te ʻohipa o tē tupu i taua mahana ra? Mami Germaine. E, parau mau roa Claude. ʻUa hōʻē paʻi tō rātou manaʻo i mua i te Atua. ʻUa ʻite rātou te mau temeio atoʻa tā te Atua i arataʻi ia rātou, ā, tā te Vārua Maitaʻi i arataʻi ia rātou. Nō reira, pāhono maitaʻi ra ʻo mea ʻOhipa te pene 5 ʻīrava 12, nō te uiraʻa i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra. E rave rahi te tāpaʻo i te temeio i ravehia ra. E te rima o te mau ʻāpōsetolo ra i rōpū i te taʻata atoʻa ra. E taʻiruru atu ra rātou atoʻa i roto i te poritito o Toromona ra. ʻUa hōʻē te Vārua Maitaʻi ia rātou i roto i te hiero, parau paʻi Mami Germaine, ā? ʻUa ʻite rātou te mau temeio atoʻa tā te Atua faʻaʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō reira, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, e parau paʻi tātou ē, e aha paʻi te mea tā tātou e hinaʻaro ai ē, ʻia tūʻati noa atu tātou i niʻa i te parau nā te Atua, e Claude. ʻUa rave faʻaʻohipa te Vārua Maitaʻi i roto i teie mau ʻāpōsetolo, i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te reira noa tōʻu māmā. Māuruuru, ā. ʻOrometua, i roto i tā tātou parau i te poʻipoʻi nei, te faʻahiti ra te hōʻēraʻa i roto i te au taeaʻe. E aha te auraʻa terā parau, e te tūʻati ānei te hōʻēraʻa, e te au taeaʻe, i roto i teie nā parau e piti nei, te hōʻēraʻa, e te au taeaʻe. E nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai ia tātou ē, e aha mau te auraʻa, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni ē, communion fraternelle. ʻEre? I roto i terā parau communion, nehenehe tāua e tāpū te parau commun. ʻEre? ʻOia, e upoʻo parau teie, i roto paʻi, i niʻa iho paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, tē pāpaʻihia ra terā parau, te hōʻēraʻa, i roto i te ʻatiraʻa, ʻatiraʻa au taeaʻe. E parau anaʻe tātou e ʻatiraʻa, tae te auraʻa, tē vai ra ia te tahi, nehenehe parau, te tahi ʻatiraʻa, parau tātou e nehenehe roa, i roto pū ia rātou. Mau feiā faʻaroʻo teretetiano, e i roto pū atoʻa i te mau ʻāpōsetolo, rātou ʻo tei pārahihia i te Vārua Maitaʻi, ā? Teie nei hiʻo anaʻe mai tātou, te tumu parau tē nā ʻō ra, te hōʻēraʻa, i roto i teie nei ʻatiraʻa, e au taeaʻe, te tahi e te tahi. Teie nei, parau mau roa. Teie nei, nā vai i faʻatupu i terā hōʻēraʻa, e terā, ʻia nehenehe paʻi terā atoʻa e au taeaʻeraʻa, ʻia vai tāmau noa. ʻEiaha paʻi terā e au taeaʻeraʻa i te tahi, te tahi, ʻia haʻafifihia, e rā nei, ʻaore rā, ʻia ʻore, ʻia vai tāmau ra. Teie nei, faʻahou ā, e hoʻi hoʻi tātou i niʻa i te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi. E hoʻi hoʻi ʻoe, ʻaita ʻūputa e vai nei, e nehenehe e taua ʻohipa ra e tupu. Nā roto anaʻe te ʻohipa, te mana o te Vārua o te Atua, te Vārua Maitaʻi, e nehenehe e tupu i teie nei ʻatiraʻa, e au taeaʻe, e rā nei, nō te mea ʻua māramarama rātou ē, terā paʻi taeaʻe i ʻō mai i ʻō iho nei, ʻaita tōna i ātea roa, hōʻē ā māua, hōʻē paʻi tō māua paʻi, mea hōʻē tō māua faufaʻaraʻa i mua i te mata o te Atua. Taʻa ʻē noa atu paʻi ia te huru ānei, ʻaore rā, te tiʻaraʻa tōtiare e aha atu ā, te reira, e taʻa ʻē rā te reira i te pae taʻata, mea i niʻa rā i te ʻoe tiʻaraʻa teretetiano, ʻaita ʻoe taʻa ʻē atu i te tahi. Hōʻē ā ʻōrua, i mua i te mata o te Atua, hōʻē ā ʻōrua, ʻua ʻaifaito noa ʻōrua. E nā terā hiroʻaraʻa i terā ʻaifaitoraʻa, tō te tahi i mua i te tahi, nā te reira mea. E faʻatupu. E faʻatupu i terā hōʻēraʻa. Hōʻēraʻa. Nā roto, ʻia rā e haʻamoʻe, nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi. Nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi. ʻIa nā reira anaʻe te taeaʻe Claude, i reira tātou i teie, e māramarama ai teie nei aʻoraʻa tā Petero e aʻo nei. E nō te mea, ʻua māramarama rātou i teie nei ʻohipa, nō te parau nō te hōʻēraʻa, tē haere rātou i roto i te mau ʻutuāfare, tē nā ʻō ra tē ʻōpere ra te tahi tā te tahi maʻa. ʻAita paʻi rātou, ʻaita terā ʻāʻau miʻimiʻi vaha. Mea nehenehe roa. E ʻoe tā ʻoe vai ra. Tē piʻi ra rātou te tahi haere mai. ʻĀmui mai tātou te fare tāmaʻa tātou. E oti rā mai, te tahi atu mahana, te tahi e te piʻi mai ra iāʻu. Ei, haere ā mai tō te fare, haere atoʻa mai i ʻō mātou, e tāmaʻa tātou, poroporo tātou. E rave ʻāmui tātou i te māʻa. E muri nei, e nō ka tāmaʻa noa te taeaʻe Claude. E muri tē nā ʻō ra e pure ʻāmui, e pure ʻāmui atoʻa rātou te tahi, i roto pū i te tahi. E rā nei te mea nehenehe. Nō reira, ʻia ora anaʻe taua mau ʻohipa ra, mau taeaʻe Claude, e vai noa hoʻi terā hōʻēraʻa. Nō te mea, ʻaita paʻi miʻimiʻi ra. ʻAita e ʻāʻau miʻimiʻi i te mea haʻafifi i te feruriraʻa. ʻAita hōʻē mea e haʻafifi ra tō rātou feruriraʻa, fātata ē, ʻua faʻariro rātou ia rātou pāʻatoʻa, hōʻē noa ʻutuāfare. Mea au terā parau ʻutuāfare. ʻUtuāfare anaʻe ra, terā te auraʻa, e mero tātou te tahi nō te tahi. ʻIa ʻite anaʻe te tahi i roto i te fifi, haere atu i tauturu. E mai te peu ʻo ʻoe ra, e haere atoʻahia mai ʻoe e tauturu. Nō te mea, ʻua riro tātou pāʻatoʻa, rātou pāʻatoʻa, e mauhaʻa, e mero nō te hōʻē ʻutuāfare, e ʻutuāfare nō te Atua. Tā tātou e faʻahiahia ra, i roto paʻi i terā ʻatiraʻa. ʻAtiraʻa. E au taeaʻeraʻa, e vaiiho te hōʻēraʻa, i roto i terā mau ʻatiraʻa nō te mea, mea tūʻati maitaʻi rāua, mea tūʻati maitaʻi. Māmī, terā mea, i roto i te ʻīrava 44 o te pene 2 o teie puta ʻOhipa, tē nā ʻō ra e ruru aʻera taua feiā atoʻa i faʻaroʻo ra i te vāhi hōʻē, e ʻāmui noa aʻera hoʻi i tā rātou taoʻa, e ʻīrava 45, ʻua hoʻo atura i tō rātou fenua e ʻa te faʻaarahia mai ra i niuniu, tā tāua Māmī Charmaine, alo. ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na taeaʻe Rene. ʻIa ora na Pastor, ʻia ora na Māmī Charmaine. E, ʻia ora na. ʻOia na tō manaʻo nei te taʻo e mataʻu ia Iehova, mataʻu i te Atua. Mea te reira i te uiraʻa tā ʻoe i ui roa e Araua. Terā. E, mea tā te tahi pāpaʻi manaʻo ra e te auraʻa terā taʻo ra e mehameha, mehameha, e ia, e ana atu. Mea i roto ra tā hiʻoraʻa, mea terā huru e ia parau, e matamehaʻi o te paʻari ra, o te mataʻu ia Iehova. I roto tō manaʻo ra, i terā parau e mataʻu, e tūʻati ʻōna i terā parau tiʻaturi. Te auraʻa, e turi tōna tariʻa i te mau mea atoʻa i rāpae i te Atua, e fatafata noa rā tōna tariʻa i niʻa i te Atua. Te huru ia terā hōhoʻa taʻata. E ʻo te parau nō te espérance i roto. Terā parau e mataʻu. Tā tātou e parau nei e espérance, tō tātou tātararaʻa, tō tātou rātio, te parau ra paʻi tātou tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi. Tōna ra tātararaʻa mau, tīaʻi tururaʻa. ʻO e tīaʻiraʻa, ʻo tē turuhia e te faʻaroʻo. Te reira i te espérance i te Atua, ʻaore rā te mataʻuraʻa i te Atua. E au e espérer nā, ʻua ʻite ʻoe e ʻere tātou mea tāpeʻa. Nā roto rā te tururaʻa te faʻaroʻo, tō ʻoe faʻaroʻo. Nā te reira e faʻatāpae ā ʻoe i niʻa i te mea tā ʻoe e tīaʻi ra. Nō reira e parau e tīaʻi tururaʻa, e tiʻaturiraʻa. Croyance et espérance. Te reira nā mea e piti, e tūʻati ʻōna i niʻa i terā parau e mataʻu i te Atua. Te reira paʻi te manaʻo nōʻu. I ora i terā parau e ʻo patu pāpera e tae mai te Penetetote. E taʻa ʻē rā, taʻa ʻite i te tūʻatiraʻa, i te paturaʻa nō pāpera e te parau nō te Penetetote, te mea i te paturaʻa nō pāpera, ʻua tupu tāmahamaha rā. E? I roto rā te Penetetote, ʻaita, ʻua tupu rā e te hōʻēraʻa, te Penetetote. I muri iho tā ʻorometua i parau inanahi ra e nō terā paturaʻa pāpera e, te ʻoteʻo paʻi taʻata tē ʻite i roto i terā ʻōpuaraʻa, ʻaita hōʻē ʻōpuaraʻa tā te Atua i roto. Te ʻoteʻo rā o te taʻata. Teie patu rahi e tā tātou i ʻite ai te manuia. I terā Penetetote tā tātou e parau nei, te reira ʻua tāpae hoʻi ʻōna i tōna faito. E tā tātou i ʻite ra te mahana e, noa atu ā e, i niʻa tātou i te miria, e parau nā hea te feiā e tiʻaturi ra iā Ietu. E parau e parau chrétien. Taʻa ʻē noa atu paʻi te haʻapaʻoraʻa. Mea, ʻua ʻite atoʻa ra tātou ē, ʻua hau atu te miria parau Buddhist. ʻOia. Nā reira atoʻa te parau Mahometa. Mahometa. Mea rahi atoʻa. Nā te reira faʻaʻite tātou ā mea rahi atu ʻohipa e rave. ʻOia. Te mea, ʻaita tātou i hau roa atu ia rātou i te rahi. E hiʻo nā hea ʻua faito nō tātou. E nā te reira faʻaʻite mai te rahi o te ʻohipa e toe ra ia tātou e rave. E te vāhi faʻahiahia e nā tā tātou faʻanahoraʻa LVDL te pauroa te mau mahana tō te hepetoma. Māuruuru ʻorometua mā, faʻaʻite atu. Māuruuru te taeaʻe Rene. Mami Germaine, e au mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava 45. Tē nā ʻō ra ē, ʻua hoʻo atu ra i tō rātou fenua e te taoʻa, e tufa ihora hoʻi nā rātou atoʻa, e au pāʻatoʻa aʻera. E? Teie nei, i roto i te ʻīrava 46, tē nā ʻō ra, e tiʻa rātou atoʻa i roto i te hiero, i te mau mahana atoʻa, mā te hinaʻaro hōʻē, e te vāhi, ʻaita e pane, te terā fare e terā fare, ʻamu ihora hoʻi rātou i tā rātou māʻa mā te ʻoaʻoa e mā te rōtahi noa i te ʻāʻau. ʻĀmene, mea nā te manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi teie hōʻēraʻa tō rātou manaʻo, te ʻohipa, te mau mea atoʻa i roto i te Atua, e ʻua faʻatupu rātou i teie ʻohipa nō te hoʻoraʻa i tā rātou mau taoʻa, ʻia nehenehe e ʻōpere, e hau atu hoʻi ra, feiā riʻiriʻi, Māmī Germaine, nō te mea i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, e faʻahiti tātou i te parau nō te tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi. E ʻia nehenehe teie mau feiā ʻia tauturuhia, i muri mai ia, e tae tātou i taua haʻapiʻiraʻa ra, e riro tātou i te nō te aha rā. E au ia tātou ʻia tauturu atoʻa, nō te mea i roto i tā tātou upoʻo parau te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, tē faʻatupu ra ia tātou i terā faʻanahoraʻa, i roto i te tautururaʻa, i te ʻohiparaʻa, tātou te tahi e te tahi, Māmī Germaine. E, parau mau roa Claude. ʻUa parau, roto i tō rātou oraraʻa, ʻua hōʻē rātou i roto i te Mesia, ʻua ʻāmui rātou tā rātou mau taoʻa te tahi, te tahi. ʻAita paʻi rātou e parau ra nāʻu terā, nā mea terā, ʻaita, ʻua hōʻē noa rātou nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa, te 44, 45, 46. Tē vai ra hoʻi te mau uiraʻa i pāhonohia e teie mau ʻīrava. Tē parau ra paʻi tātou ē, tē parau ra, parau nā te Atua, ʻOhipa pene 4, ʻīrava 32, 34, 35. Nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa. Tē nā ʻō ra, e hōʻē atu ra ʻāʻau, e hōʻē hoʻi vārua tō taua feiā rahi atoʻa i faʻaroʻo ra. ʻAore roa te hōʻē i parau i tāna taoʻa e nāna anaʻe. Nāhea tātou e parau teie mau feiā? ʻUa hoʻo rātou tō rātou fenua, ʻua hoʻo tō rātou mau fare. Roaʻa ra teie faufaʻa, ʻāmui mai nei i roto i te mau pipi. ʻUa hōroʻa, ʻua hōroʻa, parau paʻi tātou ē, e ʻāʻau hōroʻa, ʻua hōroʻa roa paʻi ia. Te uiraʻa, terā parau te hōʻēraʻa e Claude. E te tātou e roaʻa nei terā mea Claude i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu e tei roto te Mesia ia ʻoe ra. E roaʻa paʻi ia ʻoe te faʻanaho i te tauturu. ʻOia, e tauturu ʻoe te feiā riʻiriʻi. Mea ia rā, mai terā rā teie e parauhia e teie mau ʻīrava. ʻUa haere roa hoʻo tō rātou fenua e tō rātou fare. Roaʻa ra terā faufaʻa, nā ʻaho e mene atu nā te mau ʻāpōsetolo. Tautururaʻa i te ʻohipa a te Atua. E te ʻĒtārētia i terā tau, Ierutarema. Teie nei, e tātou teie mahana. Paraparau tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mau tuatāpapa mea i riʻi nei te ʻohipa. Paraparau tātou. Teie nei, tē nā ʻō ra ʻia roaʻa na ia ʻoe tiʻaʻau i niʻa i te mea tā ʻoe e tītau ra. ʻIa faʻaʻohipa na e te Vārua Maitaʻi ia ʻoe, i te mau te ʻohipa. Tā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻohipa ia ʻoe. E turu hoʻi ʻōna ia ʻoe. I reira noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru. ʻOrometua Stephen. E nehenehe paʻi te Mesia ʻia ʻitehia i roto i terā au taeaʻeraʻa. ʻEre? E au ia tātou ʻia taui roa i tō tātou feruriraʻa. Taui roa i tō tātou hiʻoraʻa. ʻEre? ʻIa nehenehe e te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi e te mau mea atoʻa e vai nei i niʻa iho ia tātou. E ʻaita anaʻe, eʻita te Mesia e ʻitehia i roto ia tātou. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Mesia i hōroʻa i roto i te mau ʻāpōsetolo, tē parau ra Ietu i te mau ʻāpōsetolo i te Mataio pene 28 i te ʻīrava 20 ē, haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, e tei pihaʻi iho vau ia ʻoutou tae noa atu i te hopeʻa o teie ao. ʻEre? ʻOrometua, ʻia nehenehe paʻi te haʻamaitaʻi a te Atua. Mai te faʻahitihia i te ʻīrava hopeʻa o teie pene 2 i te puta ʻOhipa, tē nā ʻō ra ē, i te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, mā te ʻitehia mai hoʻi te taʻata atoʻa, e te feiā i faʻaorahia ra, ʻua ʻāmuihia ia e te Fatu, e te ʻĒtārētia ra, e ʻaita e mahana i tuʻu ā. Nō te faʻatupu te reira, e ʻere te mea ʻōhie, ʻorometua, nō te mea, i te tahi taime i roto i tō tātou oraraʻa i te ʻĒtārētia, e faʻaʻite atu ia ʻoe te parau mau ʻorometua, tē vai nei i roto i tā tātou hiʻoraʻa, te nātura o te taʻata, Tē vai nei te tahi mau taʻata, ʻaita paʻi, ʻia hiʻo na tātou, ʻaita tātou e au. ʻEre? Nō te hiʻo noa atu, ʻere? Te huru terā o te nātura o te taʻata. Tē vai nei te taʻata ʻia hiʻo na atu e au ʻōhie noa. ʻEre? Tē vai nei te tahi, ʻaita. Teie nei, nō te faʻatupuraʻa terā tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou feruriraʻa, maoti te Vārua Maitaʻi, maoti te parau a te Atua. Te parau ra Ietu mai tā e faʻahiti ra ʻoe nei, haʻapiʻi atu i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, e reira ia e faʻatupuhia ai te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻorometua. ʻOia, ʻoia, faʻahou ā te hinaʻaro ra tātou e haʻafaufaʻa te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi. Nō te mea te Vārua Maitaʻi, haere mai ʻōna e tata i te taʻata, i roto i tōna mau maʻi vārua. Mau maʻi pae vārua, ā? E vārua ʻoia, ʻua ʻite ʻōna nāhea e tata i tō tātou mau vāhi paruparu, i te pae vārua, nō te mea e vārua ʻoia, ā? Teie nei, te vāhi maitaʻi rā, ʻia tātaʻi-noa-hia i tō tātou mau paruparu i te pae vārua, tā tātou e au atoʻa ia ʻite, e maitaʻihia tātou i te pae vārua, e nā roto i te maitaʻiraʻahia mai tātou i te pae vārua, e maitaʻi atoʻa tātou i te oraraʻa pae materia. Terā te vāhi i te mau taime tē moʻehia ra paʻi te taʻata. Nō te mea, ʻia maitaʻi nei ʻoe i tō oraraʻa, e aha te mea i te, e ʻoaʻoa ʻoe. E ʻoaʻoa nei ʻoe, e maitaʻi tō ʻoe ea. ʻEre ānei? Haʻamanaʻo atu ra i te tahi parau paʻari tā Materi. Mai te peu ʻaita vau i hape ra, terā paʻi parau tā te taʻata paʻari i roto i te Materi, i te pene 17, ʻīrava 22. Proverbes 17:22. I teie nei paʻi tātou, ʻia haʻapeʻapeʻa rahi nei te taʻata i tōna roro, e maʻi ʻoe i te pae hopeʻa. Terā, ʻia ʻoaʻoa rā tō ʻoe ʻāʻau, ʻia ʻī rā tō ʻoe ʻāʻau i te māuruuru i te ʻoaʻoa. Terā paʻi e parau ē, un cœur joyeux est un bon remède. E parau mau hoʻi, mais un esprit abattu dessèche les os. E parau paʻari terā tā te Materi. ʻOia hoʻi, hōʻē taʻata, ʻo tei pārahi tāmau, i roto i te hōʻē huru nātura ʻoaʻoa nō ʻōna, mea varevare nō ʻōna e roʻohia i te maʻi. Nō te mea terā nātura, terā huru ʻoaʻoa nō tōna, fātata e faʻatupu ʻōna i te hōʻē maitaʻi i roto i te tino, nō te ʻaroraʻa i te mau ʻenemi, e nehenehe e faʻatupu mai te maʻi i roto i tōna ra tino. Parauhia paʻi e la manière d'être. E terā huru tō ʻoe mai te peu e taʻata ʻoaʻoa nō ʻoe, ʻaita te reira parau mai te tahi taime, ʻaita tō ʻoe mau fifi. Noa atu rā tō ʻoe mau fifi, mai te mea ra, tē vai ra paʻi tō ʻoe tūruʻiraʻa. E terā anaʻe te faufaʻa te taʻata ʻo tē tiʻaturi paʻi i roto i te Atua. E fifi nei tōna, ʻo vai tāna haere faʻaʻite i tōna mau fifi, ʻo vai tāna haere faʻaʻite i tōna mau paruparu. Riro ʻōna e ʻāparau i te Atua nā roto i te pure. Te reira, e vairaʻa tōna, e tūruʻiraʻa tōna. Nō reira, ʻaita ʻōna haʻapeʻapeʻa rahi i tōna upoʻo, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna, tē vai ra te hōʻē, nehenehe ʻōna e tiʻaturi i roto iāna, hānere nei te hānere. E terā hōʻē, ʻo vai, ʻo Ietu Metia. Teie ia reira nōna i roto i terā ʻite, i roto i terā tetene, te vāhi moʻa roa. ʻIa ʻite nei, ʻia māramarama nei te taʻata i taua ʻohipa ra, e ʻia tiʻaturi ʻōna, mai tā teie nei taeaʻe tō tātou e Papilio nei faʻaʻite mai ra, taeaʻe nei, parau mau roa, ʻia tiʻaturi pāpū nei ʻoe i roto i te Atua, e ʻere ʻoe tiʻaturi, e ʻere ʻoe nei e rave nei terā ʻohipa. Te ʻāpiti atoʻa mai ra, Ietu Metia e pēhea iā ʻoe, nā roto i tōna tiʻa te Vārua Maitaʻi, ʻāpiti atoʻa mai te Atua i piʻi roa iā ʻoe, nō te raveraʻa i tāna ra ʻohipa. Tē taʻa ra ia tātou, nō reira, ʻite nei, e ʻite roa te reira, i niʻa i te huru o terā taua taʻata. E marū, faʻaʻoromaʻi, e pure ʻōna nō tōna mau ʻenemi, e ʻere te mea ʻōhie. ʻEvaneria a Mataio, te tahi pene tā Ietu i parau ra, ʻa here tō ʻenemi. E ʻere te mea ʻōhie, mai te peu e ʻenemi tō ʻoe, e ʻere ʻoe te hapa, mai te peu terā paʻi taʻata, ʻaita paʻi i au mai ra iā ʻoe, ē? Mai te peu e taʻata mau ʻoe nō te Atua, e aha tā ʻoe, e aha tā te Atua e tītau ra? ʻA pure, ʻa pure nōna. Pure nōna. ʻA pure nōna. Nā reira tātou, nō reira. Nā atu ai tōna i au mai ra iā ʻoe, e pure. E aha paʻi manaʻo tāhoʻo, e tāhoʻo. Tē nā parau ra Iehova ē, nāʻu te tāhoʻo. Ē, Iehova Tāpaota, ē. À moi l'Éternel, la vengeance, ē. ʻIa na tātou i tāhoʻo. E mai te peu e fifi hoʻi, e haere tātou i roto i te Roma pene 13, ʻia faʻaturuhia te mau tiʻa mana o te fenua, nō te mea nō te Atua rātou i mana ai. I tāvana ai. I tāvana ai, te reira. Nō reira, tē vai ra tā te Atua mau faʻanahoraʻa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, mai te peu ʻua tupu te tahi fifi, e ʻaita hoʻi i tano, tē vai ra te ture, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa. E, nō vai terā mau taʻata i tāvana ai, nō te Atua hoʻi. ʻIa te faʻahitiraʻa a Pauro i tō Roma i te pene 13, ē? Nō reira, mea faufaʻa, ʻia ʻitehia teie nei mau parau, nō te aha, nō te arataʻiraʻa ia tātou, nō te pārururaʻa ia tātou. ʻEiaha tātou i hapahia mai te ture, te taeaʻe Koro, ʻua ʻite tātou e aha te auraʻa, ē? ʻIa haʻapaʻo tātou i mua i te ture, e faʻaoti te ture ia tātou, nō te mea mea parau-tiʻa paʻi te Atua. E? E ʻere paʻi te Atua i Atua ʻānoʻi, e ʻaore roa. Mea here nā te Atua te ʻohipa maitaʻi, ʻo tē ravehia ʻia au i tōna ra hinaʻaro, terā rā, mea au ʻore nā te Atua te taʻata, ʻo tē rave i te mea ʻino. ʻEre paʻi te reira tō te Atua hinaʻaro. Nō reira, ʻeita hoʻi te Atua e māuruuru iā ʻoe. E mai te peu, e tāpeʻa noa ʻoe terā ʻino i roto iā ʻoe, ʻaita rā ʻoe e faʻaruʻe, nā terā ʻino i roto iā ʻoe, e hōpoi mai te pohe mure ʻore nō ʻoe, ʻia tae anaʻe mai i te mahana hopeʻa. Nō reira, mea faufaʻa ia tātou ʻia ʻite i terā hoʻi taime, teie paʻi mahana, ʻia māramarama tātou, te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha roa atu te hōʻē ʻia pohe. ʻEre terā tōna hinaʻaro. ʻEiaha roa atu. ʻIa māramarama rā tātou i tāna ra parau, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra, ʻia riro tātou ei mau tamariʻi mau nāna, e fāriʻi pōpō roa mai te Atua ia tātou, e ʻoaʻoa tōna ʻāʻau ia tātou, nō te mea ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia riro ʻoe ei taʻata ʻoaʻoa, i roto i te hau, i te pārahiraʻa, i pīhaʻi iho iāna, e a muri noa atu. Māuruuru ʻorometua, nō teie mau manaʻo. Mami Germaine, nō te puʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e hiʻo mai na tāua i te Mataio te pene 11 i te ʻīrava 28. Mami Germaine, mea mātauhia tātou i teie ʻīrava nei, ā. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia faʻaʻohipa i te tāviri nō niʻa iho i te hōʻēraʻa i roto i te autaeaʻeraʻa. Tē parau ra Ietu i roto i te Mataio te pene 11, i te ʻīrava 28, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi, e te teiaha, e te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Mami Germaine, ʻia, te manaʻo tō ʻoe, nō te puʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou nō te poʻipoʻi nei. Tē ani mai ra Ietu ia tātou, huri pauroa tō tātou mau fifi atu e niʻa iāna. Nāna ia mau ora. Teie nei, ʻia ʻite paʻi te taʻata ē, te taʻata ē, e aha paʻi te tumu Ietu haere i terā tātauro nō te taʻata hara. ʻIa hiʻo atu te taʻata ia Ietu i terā tātauro. Nō reira, ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai, ʻīrava here roa hia terā e Mami Germaine, te tauʻaraʻa, tē nā ʻō ra paʻi e haere mai ʻoutou iāʻu te mau huaʻai, te teimaha te hopoiʻa nā ʻoutou. Mami Germaine, tē faʻahiti ra ʻorometua ia ʻāruʻe ra, ʻeiaha tātou e haʻamāuiui i tō tātou upoʻo. E paʻi. ʻEre? ʻIa fifi noa atu tātou. ʻEre? Teie te rāveʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Uru mai tō hopoiʻa iāna. ʻEre? Terā, Mami Germaine. ʻOrometua, māuruuru Mami Germaine. ʻOrometua, te manaʻo pūʻohu tō ʻoe. E, te manaʻo pūʻohu, mea nā terā parau i hiti i roto i te ʻApotarupo i te pene 3. E parau mātau roa hia ia tātou, ʻia tāmau rā ʻoe i te taiʻo terā parau, parau mea rahi te haʻapiʻiraʻa. E haʻapiʻiraʻa faʻaitoitoraʻa, faʻaitoitoraʻa. E terā i roto i te ʻApotarupo pene 3, mai te peu e nehenehe tātou e huri, e haʻavitiviti mai i teie nei, i te ʻīrava. I teie nei ʻīrava, ʻia hiʻo tātou, ʻia taiʻo tātou, ʻApotarupo pene 3, ʻīrava 20, e 21, te taeaʻe Claude. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 20 ē, inaha, tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tāʻu reo. E ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna ra, ʻamu atu ai i te māʻa i ʻōna ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ʻō nei, i ʻōʻu nei. I 21, ʻo tē riro iāna te reira, e haʻapārahi au iāna iāʻu nei i niʻa i tōʻu nei terono, mai te riro atoʻa mai te rē iāʻu ra, e tē pārahi nei au e tāʻu Metua atoʻa i niʻa iho i tōna ra terono. Terā ia ʻorometua, tā tātou taiʻoraʻa. Hiʻo nei tātou i te parau, e parau teie tā Ietu iho i faʻahiti na. E hiʻo tātou, tē vai maitaʻi noa ra teie parau. E tē maitaʻi noa atu ā teie parau, nō te mea, tei roto paʻi tātou i terā tau parauhia i te mau mahana hopeʻa. Tei roto roa tātou i terā anotau hopeʻa, te taeaʻe Claude. E mai te peu ē, tē ʻite ra tātou te Mesia tē tiʻaraʻa mai i te ʻūputa o tō tātou nei ʻāʻau. E tē pātōtō nei ʻoia i tō tātou ʻāʻau. ʻIa fāriʻi tātou iāna ʻia tomo i roto ia tātou, maoti nā roto paʻi i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi. Terā te auraʻa, ʻia tomo mai paʻi, ʻia fāriʻi tātou te Vārua Maitaʻi, ʻia tomo mai roto ia tātou. E hōʻē tō tātou e te Vārua Maitaʻi. ʻĀmene. E te auraʻa, ʻaita atu ra ʻo ʻoe ʻahau nei, ʻo ʻoe nei tē ora nei. ʻUa ʻāpitihia ʻoe te mana o te Atua, te Vārua Maitaʻi, nō te pārururaʻa iā ʻoe, nō te arataʻiraʻa iā ʻoe, i roto i te mau mea atoʻa tā ʻoe e ora ra, e ʻohipa ra, e hau atu hoʻi ra, e ʻohipa ʻoe nō te ʻevaneria te taeaʻe Claude, mea rahi te haʻamaitaʻi. Nehenehe parau, mea rahi te haʻamaitaʻi tā te Atua i faʻaherehere mai nō ʻoe mai te peu ē, e nā reira ʻoe, e fāriʻi ʻoe, ʻia haere mai te Vārua Maitaʻi, e te pūhapa i roto i tō ʻoe ʻāʻau, e ʻia faʻatiʻa ʻoe, e ʻia vaiiho ʻoe, nāna paʻi ʻoe e arataʻi. Mea rahi, e māuruuru rahi tō te Atua i te reira, te tumu i faʻahiti e terā ʻīrava 20, e aha te rē, e aha te utuʻa, terā e 21. ʻO te upoʻotiʻa, ʻo tē roaʻa iāna te rē ra, haʻapārahihia ʻoia e ʻōna atoʻa, i niʻa iho i tōna ra terōno. E aha ia terā tiʻaraʻa mai te peu tei niʻa iho e terōno. ʻA hiʻo na tātou. I pīhaʻi iho i te Fatu, haʻapārahihia ʻoe i pīhaʻi iho iāna, i niʻa iho i tōna terōno. Nō reira, e manaʻo faʻaitoito teie, nō roto i teie nei parau tā Ietu, i tōna mau tāvini, e i te mau feiā faʻaroʻo, ʻo tei faʻaroʻo pāpū i roto iāna, e faʻaora nō rātou. Māuruuru ʻorometua, nō te manaʻo pūʻohu. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, māuruuru nō tō ʻoutou ʻāpeʻe-maitaʻi-raʻa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia tātou pāʻatoʻa e tō tātou Atua, nō te ʻōpaniraʻa i teie haʻapiʻiraʻa te mau hoa here, e hou rā tātou e ʻōpani ē, e faʻaararaʻa nō teie ia tātou, nō te mea ananahi, e mahana faʻaearaʻa, Faraire, ʻōpani atoʻa te pū, nō reira, e faʻaharuharu atu ia mātou i teie nā haʻapiʻiraʻa e piti e toe ra, nō ananahi e nō Faraire. ʻEre, teie nei rā, ʻia faʻaroʻo mai ʻoutou i te mau haʻapiʻiraʻa, eʻita ʻoutou e nehenehe e niniu mai. ʻEre, nō te mea e faʻaharuharu ia atu te reira i muri noa mai teie nā haʻapiʻiraʻa e piti, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo atoʻa i teie haʻapiʻiraʻa nō ananahi e tō Faraire. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i te toeʻa o te mahana nā Mami Germaine e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi i te mau tuhaʻa tā mātou i rave i teie poʻipoʻi nei, e tae roa mai i teie taime nei. Tē rave faʻahou ra mātou te piti o te tuhaʻa, faʻaoti roa atu i te toru o te tuhaʻa. Nō reira e te Fatu, ʻia nehenehe tō mātou mau taeaʻe tuahine tē faʻaroʻo mai i roto tā ʻoe pū haʻapurororaʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻapo atoʻa mai te parau mau atoʻa nō roto mai i niʻa i tā ʻoe ra parau mau te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira te Fatu, fāriʻi pōpō mai. E tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, ʻoia aʻe tē haʻapuroro atu tā ʻoe ra parau mau. Mai roto atu teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure, tō mātou Metua, tā mātou e ani atu, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.